Waigoro Spexels kisi ngwancha bale chibima chobogwenia uchia ase chikambuni au una elia ya AAR GA Liazona MUA Kenyan Alliance Ken Brighter Lucent Bioneer Igo Africa Boigo elia Trident ego tumekwa mono nabakoli emeremo be county ya Kisii nigo bagotoka ase omochiobo songo igati ya Old Shifring Supermarket nebengi ya KCB ase omochi o Nairobi nigo okubanyora ase amagacho a Balfa House barabale na Chafa House ebara ya Kimati Street. Welcome to Spexels Opticians, Goodka Clinic Kisii. We'll go through a few things when we start the eye test. We offer free eye tests and with all the latest machinery. Starting from here, we come here and we give you the best eye test possible in Kisii town. Jambo, Komoji. Basi vano manchomo ligereli we television ya Amazing Voice of Victory chinga kichinde na inde nkoirali bagali abene ngogo sogeli andonzi asole na gukwaligani ase chigosoli na bakosoli maga yokonyora abaminto Wesley Osoro bakubwatirana nere Moses Aboko asense meli ende radio bono sentunda ya kabire nigo togochikunyara ko bantu gukwaligani gaiga tokubwatirana noyo minto Chendokela mekie konge gusi FC representative. Yes, inara togochikunyara ko bantu kubwatirana nere elinde lyo tonyara ko ene kibuna twakolete ire omurobeli umugima wechigosoli na bagosoli ge kongeza. How are you? Na kiere ata Mbiani. na ke weekend yako irete Weekend terera bado gera ikema binarinda determining ake weekend ya. Igoro maete igoro ne weekend bado. Igoro. Igoro ne weekend lakini of course weekend again rete na igoro ntwaro chiminde bingembi yakore kaneta save rwechi goso na bagosoria. So today na litoko babekira torengana kibe. Lero na litokurigereria. Igoro ngwaro che timu ya Manchester United igakora ikia banke batakagirete. But they are disappointed ya wanda wange sana. Ningagerete ngano including you. Nje. Lakini mona abantu babete disappointed na mashabiki ya timu ya Chelsea. Sana. Maete Chelsea at the same time Newcastle United. The same time Newcastle. Yeah. Igona yaro ye njabe frustrated. Yase gochi yasa UEFA Conference Cup. Yeah. Ekanyora wontele gochikunya akobage gochi yasa. Yeah, ruseti boys. Manchester United. Igo Man U yanya ko frustrate abantu barabange sana. Yes, vono mwanchi omoligerelia havuna twara kuneire igo kidogo. Timu ya Man U by the way nabayakolete amangana ndate basensemo yane. Mangana italenge maya. Senge nchebuna captain na Manchester United atupatani. Mbona msipatane kaire ayebno mutiotererio EPL. Lakini mweto kogochaga igo kabaigatua. Igahande igatua. Lakini rende karongo ikasobo tiotereria. Mimi na Manchester United atupatani. Igo saino gwate hata bono igani ngatakiri yake igo kwabeke goti. 045 ngumeti na kiatarante weekend ango ikire asegetari arante ya beratatu 045 azari kuocho mupira atumirete siringi bona gwate injaria. Ona gwate injaria somo. Yes, bono mwancho muligereria tutaligosali nsende yonsi tiga to chake ne ligi ya EPL yitwana atako bantu gwakero kwa area. By the way bono igage konge EPL ya next season ekerondo cheto gochikunyara ko bantu konyiligereri konyemulikera kabisa. Na indeli rintu atebeti abaligereri baitobo igo abategereri ngali tukolia lero nigo turachikuligereri ngaki chitimu chikunyara ko banchi kwebanga as signings chiabo tukora chakera timu ya Chelsea yu asebwango iga ya nyara ko bageko mu buta omokocha Mauricio Pochettino timanye tinga disabi olio Brighton bagoteba nga nero rachikunya ko bagakwira bagali yae timanye ti na kyo kulinga ki kulingana na turatika kuligereria timu ya Chelsea
bono ontegete toligereri chikocha chia top 6 tuchakire timu ya Man City Pep Guardiola nabwate is under contract yo mwaka yo mone timu ya Man City oche timu ya Arsenal Mikel Arteta bagotanga is there to stay oche timu ya Tottenham nturamanya coach elia abo elietali kongu uncle somebody kongu sana Aston Villa toche Unai Emery togende Manchester United Ten Hag igoro liyo ubwate chishia chinke Rancraft naga nabole tigwigoro ya Erik Ten Hag magayo kuirege kombe tatebe tikende in fact yabole tukaga feed ya konya nditotwara ukubango na butwa babekira kozi yabole tugudi swali akaligere ligana mataruzana na akaenda kujibuki akalikirera hiyo lakini kirwa kwa na the big 6 as next season as team ya Tottenham Hotspur ni team ya Manchester United echikora chirusio turachitika because azoboni gana no roche Erik Ten Hag ko ira FA Cup it's not guaranteeing apado ka kwirana say EPL next season yada ku perform toko manengi kiapena between these two teams ya Manchester United na Manchester City na inde chinkumanchi alengo ronga Ten Hag na ira FA Cup ese ya ekogendra nabanyankonga bu the Red Devils njabwate musuko no lengo lakini sikerigere bado mukochi yo Manchester United bado itasema usineta tekoreto mukocho mwe oligereri timu ya Liverpool era already yebangire no mukocho obokuruku na Kidelot somebody nero je era boni go saire chakire mero already toko ligereri timu ya Manchester City bado hiyo iko hivyo Guardiola bado anasema tigara aligereria onenge tukoche timu ya Chelsea onye mulikira sobo ime bado ngoli baromo coach of course ndo rambale tomo coach oli okuro Brighton yule alienda oli chete mo coach oli mutangani nyewe yataracha oyo olibale atato mutangani pipi Graham Potter tapa formetie kerati lakini ngo perform alengi karange Brighton oni ana ndeja dise ligere temo coach Brighton okorokunga na red sabi ba komoleta na nache perform goze ba komo season na ndewa mose na bara perform na bibinto bira mobere biya onyoro okolire buna emechiende bwana atakokora lakini asaboni ga maybe bare kwa patient kidogo rocho ngira okoroze gikosi ya Chelsea ngonya kwemanya bari Pochettino ono boko mutana ne koleta more disastent already Pochettino matera na abutire ere to gukwana karisi ko bono iga bono iga etubwana etagukwana ngubale etire ngonya kuliki bali oligereri timu buna Aston Villa babu hata mokocho kuruku Unai Emery I think next season bado atakuwa ni Unai Emery roro na next season wikachi go challenge ibintevinge sana wika challenge ya nemo wikachi go rante ama go challenge Premier League na top 4 as one Aston Villa sere as a title contender sawa lazima tuwe sawa bono ga konge asichida gekange isa toiga inyachire bosyo take tora kwanera yani a breakdown yech coach abuna chibangete gocha Man City Mikel Arteta kogarando che season ye rebosio ndoli go chukwanira bakosoli ndoche ngabono kulingana no korra kwane gakine Roma ete liri babo Guardiola bachete Mourinho Klopp engakiyo yalenge gukwaneru igoro yech coach balenge kuligere linga kie timu ebangeta abachezaji banguligereria coach na tactics chiaye na kiora kwanere tactics chia Guardiola asaboni Guardiola ndetayo masomire na ndetayo ra masome no mokocha na teze kumuligere libona alenge gocha koro nyuma taracha EPL umuntu alenge go perform na gaiga boniga ondetayo ra masome same Arteta takunyana gusoma Pep Guardiola mbateba ngazji omo junior yole hawezi mshinda asiboni kapando Pep Guardiola ono muntu ta predict kuna kwa Chelsea bawate hange bata tomo kocho gochago compete na Arteta na Pep Guardiola how Guardiola rekora mveka kando maybe na bakumnyaka na Arteta ake anda ke Guardiola chi season ye chabelire ya 6 indoche anda ke nga tactics chia yere ondeta yo jirigere iri omanyire nga ngise ko mubunere nenge yega
na bongo muikaransi ba time of course na no child teta alijaribu sana lakini umetoka chikomo attack ocha ninga yeah uno muntu obera se oko coaching staff sama tukamangi sana okay or is like Alex Ferguson urito ya kumpredict okay na kiura kwanere omokocho omwana Mikel Arteta na ere ngweto mali of course boni ganoroche una sweta kwenda ku improve chi point gutira acha drop tara retain which means na again retogoska lakini wana umaite na wanechi fani ngo ikajire charo sa nechi point jogo gonya chi point gotaka guita Pep kana komenda upako make sure ka gwikire chi point jiria agwika omwetani umaite na bogo ika 90 bono liria renge 87 ya 89 next day ke 92 anyole Guardiola ka 95 yeah ndo nakwambia bon tigaba kigo at least ya maintain 2 aweza go drop kuji number 6 yeah Unai Emery is another coach nere uchukuligere libabone season yego because season yeno cha Sarus Aston Villa number 17 mpaka number 4 igoboniga chikoche chisa to kati ya Pep Arteta na Unai abana babo kwesura chukuligere next season iwo no gotebanga Delort wo Liverpool torochi mumuso yase kosi kulingana na muligere idi unajua ligi yako runeronto kwenye kombe na EPL lakini nyolenga ai ligi yako ru ne ya Netherlands I think Netherlands na bono nye kombe na EPL yes nyolenga ne ro ireteka kombe ase ligi yeyu igo maito itali muntu kwandalete it's like one igote bomo kocha Okenya gaigoyo ogo kocha Gor Mahia omwire Netherlands sote bena chiku perform aiwezi by the ne kana mo kocha Gor Mahia bono iga na saineti national team ya Netherlands na ro gochkonye coach the national team igo World Cup yegocha na ro karo ngodigere litore yani ayungagerete whistle imbanya kuana moyo eyo ya chabune by the way toligereri omokocho okurukunga nere Disabi karali nge timu ya Brighton by the way obeira gagokonye timu ya Brighton sana karoko muligereri biyeti kwesanga yagokoche timu ya Brighton njanya kobora top 10 igona inde noroche timu ya Brighton ne timu ya Croatia bagosoli dike ko batumeka na inde yaba bugatoka ngokwanera omogosoli Kaisedo na mukwanera Ben White na mukwanera Lisandro Trossard igonoroche abumbali yararo osiri na inde yabugatoka lakini bono metengoro asiere na inde mbaro ikubwatoka guchase baguchibaji ku flop okwana Kaisedo Kaisedo ajete timu ya Chelsea of course might teach appearance ile ngato kila city lakini I think in the midfield Kaisedo is doing something. Hakuna kitu anafanya. Ulinechi hapa kwa kubeba kichoka. So unomo ndo chira se club kirigia Chelsea ko flop lakini ase timu ya Brighton erongoro siraba gosoria. Bono mete maybe ni timu tora tebenga ko era ase chiro korosia ko gosoria ya Rostibes. Igobono oroche omokocho oyo kurukunga nere Disabi. Tabwate vintali nge gutumika vyombo bisa ine korosia timu ya Brighton. Wane ochira se timu ya Chelsea ebwate kirigento chimashina lichonzi no ochire kuba kwanera babo Mudrik Madueke babo Nkunku no baroche babo Jackson igonorocha bagosoria obonse kibono mate timu ya Chelsea nere yamenyekerete go sign abantu bari bago shine as timu cyabo budget kurigerwa go se chemistry abekara bago cha se timu ene kibarachi ko bwatira mate erizo nene twinse kurigerwa maiganda kwa timu ya Arsenal Rieta renge go perform chemistry eta rengo noni okonyora maybe umo captain ulitwa kwa lero Aubameyang aelewani na wachezaji woni igagari kiro mondo Chelsea abate kiburi wezi ambia mtu mwingine kitu kiro mondaro chenere woni chemistry wiki bari ko rugari training kewe ikase field hawaelewani hata ikobono totebenga next season maybe with the Disabi the chemistry na chero kanake iwezi onekana kwa saiko rabaji season hivi yonyole bono mate next season Chelsea ngo chiasere Europa keri yakagere ngateli go chikonyara ko bage go chiasa ikina kinate beronya kibali Chelsea sorry ngo chiasa yale nge Manchester kabaruzi amashabiki amani utango cha komuta agire kero ko ligere bono mokocho chire one oro sirege kosi kasa kerusi at least was in route 11 lakini na ro bamenyeti o maite na ro bamenyeti agacha gatabuka chinga kicho mwali that's why ko tena na teta ya mwite time go cha build ke kosi bono bale ko mwata lakini bono chire
kai kikosi yake gochogera no mokocho muina ndeva vibe wikakira vere season nenu su kabate yani maite timu ya Chelsea ngonyebwe kanie timu ya FC Leopards ya Kenya Kenya gaiga kero Leopards ba mubutete omokocho olenkoro ku Juma somebody Tom Juma I think bakamolea to yororo kurukunga Truka Thomas Truka yairirenga kientambe ase Truka korosige kosi yake kia Leopards paka giachire kubwena at least gekoroka na number 5 ikabu wana ntaisa iza alafu FC Leopards emanye goto gutomo coach yongere tomo coach moyi na kyomo coach moyi yacha kumana kutumia abachezaji hauna baero siri goti narora kine neke na era change tactics chogo chesa gari geti so na wata vibe neke na inde karo kuligereri timu ya Chelsea rero na rondo je to kumulikira sana usi kuligereri defense ye timu ya Chelsea mbabu ate captain fantastic yongoro Thiago Silva uyubona igochi ya sate game ya yo moiso na achiete na bakireta mashabiki kwa heri ikobona defense ya Chelsea ntobo ate Ben Jewel tokatwara Liki James lakini abuchinja richa abacha Andre Red of course tokatwara Charoba mbale bakale koro kudisasi mundura kwa na ubekari James as a defense lakini hapo kwingine naweza kuligereria turarora Charoba next season Chelsea never take barua Ben Jewel to avarusio as to compare the top defenders as England ambali wapi as list mbali gotoka kulingana na wana yao Liki James by the way is a good right back ale full right back lakini bono mechanda bwate chinjali nechikadi ibi nabyo bintu bya muchandire umwancho muligereri naboko gendera gutwakira AC Migocha Gaiga elinde liyo naye onyale gotwa ebirengereri ase number 0736878765 0747888608 yes naboko twakira ase chinambe echo elinde liyo nyale gotwa naye ebirengereri byabo kulingana bunoroche chitimu che ya England chigenderete kwebanga nechikocha ase season yegocha nainda gakonge umaete transfer achebengia engaki euro ya 2024 ya kirumu ti yole bosi naliyo nyaraba kocha bakumulika abubono nali bakonge akumulikuwa abubono naliyo obwanzu bweche transfer bogocha kobo mwancho muligereri turagenda so mutimoko ntokoira nanto chiko kumanyiche transfer cha bagosoli kurwa aseti mwe ya mogo cha aseti mwende tosuka kurwa Amazing Voice of Victory LT Kenya International Medical Center ni nyagitari ikotoka ime yomochi obosongo. Kenya International Medical Center irega igomochi obosongo igoto kunyara kwa gutumika chimashini chekerero kuringoria omochando ori asomobere ogo Mochuko songo na nene gotogo ba services cha marwaira amarwaira ya gatoko kanga chronic diseases go lifestyle diseases omo ligereri aina marwaira abera go chande amate yaitenga kientambe na inda abande abare mairi nonye na abande ni go barasinye gitari aho wetera marwaira ya gatoko kanga chronic diseases ya marwaira to kunyara kwa to konya no burwaire bwa diabetes, high blood pressure, asthma, arthritis, ulcer ne marwaire ande amange bwata abanyegitari bare trend nande bakuligerera umubiri w'umugima ko wetukya bakegesanyise igonga chimashini nigo chiroro cyarure cyinse cya maiko chikoligerera ibimo byawo byonsi ibyo umubiri ko wetukya bakamagurunse kira naboiko kira ritukuri Jumapili gochakira ensa eyamone kideka 20 umirana na Daktari Irene Kemuma ase akunyara kabaka okweresa amange iguru y'inyagitari yaito inyura na sigitasini kiachiri nguma kya Amazing Voice of Victory na amange guru ase nyagitari yiga ya LT Kenya International Medical Center yakogera to kuligerera umubiri w'umugima twacaga kuligerera ko gwesa amaino nonye n'abantu mbara amaina asumbuete aho batakira banyora mariyo ya maine singe njuko rusia maino tali korokwe solution yonsi muligerera niga kwira ni ubonyamasi bwitu bw'umubirense ubutokoro kanga immunity aso umuntu bw'gesongo
kwanyora ng'ekero immunity yabeire nse niga amarwaire akocha amange mono niga akona kurangira ni finally gwachikonyora ng'omubere osarekire nigo gotonyora gwetira enamba yesimi iri 0717176383 gose 0798018654 kuria na kikego sali umubiri oito igonga titotigiri maega so kurigereria amang'ana nutrition nigo twachire gokonya omochando uri ase omobere ogo. Ne numanyete buna Voice of Victory Radio and TV twakwarganirie obokoreri bwaitu gocha asore ase chi studio cha Voice of Victory nabo okwenyorera obokoreri obuya buna bono koroiseriwa amatera ase chikwaya chiria chitabwati abaegeria nabo igo nigo koroiseriwa amatera yo ase chinchera chekerero kegima. Voice of Victory ngokora ture programming ase chinchera buna bono asoko bugeriwa epiano keyboard nabo igo chigita ase chinchera chekerero kegima namatera ago anyare koba kagwanchwa n'abantu abange boigo Voice of Victory Studios nigo toko rekordia ase chinchera chekerero amatera ao nabo igo nabo togokorera keria tokoroka mobile recording gose twacha goika ase ore ase ng'encho okoenekia buna kwanyorire obokoreri bwaitu ase nchirengia. Voice of Victory boigo ngokora tore video shooting ase emeyega ao buna emeyega yechinyangi emeyega ya matanga esolo artists ngokora tore emeyega yechikwaya emeyega ya prize giving emeyega ya graduation emeyega yo koiborwa gose birthdays nigo togokora emeroberie yeiga asogotumeka chikamera chekerero kegima buna bono chi BMW chi Canon nabo igo chikamera chinde no nyanchiria chikoiruruka igoro chimanyekaine buna chi drone. Voice of Victory ekero okwa rekodiri amona intwe nigo eyemo ase yemo okonyora kuirurukeriwa amaterao ase radio yaito ya 96.4 FM nabo igo akwanyara kubekerwa amatera yo yechibicha ase TV yaito ya Amazing Voice of Victory Leading Souls Christ. Voice of Victory boigo nigo tubwate omuroberio bwokoroisia amatera gochia ase chikwaya gose composition nabo igo nigo tubwate abaegeria abo bakonyara koywanania amarioge akegima agose koya harmonize. Voice of Victory boigo nigo tubwate emeroberio bwokwegeria chikwaya amatera aria amanyekaine buna achiset piece aiga boigo nigo tokonyara koenana obosemia gochia ase chikwaya buna chiwenerete gokora shooting aiga boigo nkonyara tore koenana amaegerio gochia ase abateri bene gose chisolo artists buna bagwenerete gokora amatera abo ase amange tutarire goika omochie obosongo ase amagacho a golf arcade mbarabare ne stadium ya Gusii gose ase amagacho a Kenya News Agency boigo nabo ogotokwanera gwetera esimi ya koboko yo ere enamba enoti isano na ibere isano na ibere inye enoti isato ibere.
bono mwancho muligereri ekero twarule aso mutimo komoke chi semesi njire cha yale ko banji gotuikera gaiga kuchiko bwatu kaliba gali abene kuchasege kongelameke ilinde ara chibeka sembeo Digo mungwena naro konteti ngoma ita kisiasa timu ya Chelsea. Agara ndenga wacho gongo bwana. Kaisedo last games amecheza poa sana. Na ndo ko ratara be ko buna saba. Aontenga tike ko sorry. Ya goro kumusa. Ozo Moses. Moses yoyo. Oyo no lyo rutete chinyimbo nse chikabebe kona bona kaite bikona mbira. Kani ataite kora abantu uchikana ni aliasa nyeroje lakini era taigeti ondoroche lakini gendongereke lakini nga orugo nga obukumambora hali boko orugo na boboroche pi olera ngayo ko chikobolia lakini toikorora yendo gekoroma anyway turatiga yo mwancho muligereria kero bono keri na gotebi nganto kurwa somutimo ko ni go togochikogenda ase chi transfer igo ntaite turamulekera transfer yo mugosori omanyikaine buna Kevin De Bruyne oyu ole midfielder but they attacking midfielder we team ya Manchester City yes ole miaka 32 contract ya enkogerete nabanyankonga bunko erere timanye tinga gochale go sign ga konge na totebi aigana bondo chenga aba chi agent osaba agent omugosoro yiga Kevin De Bruyne bagendrete ose timu ya Manchester City netaite como retain abera se club lakini aba agent bai in fact yaba taito utwara chingwana ne chikira club ya Saudi Arabia bata bamuga aba aromuga ko yo agotire eligi ya bongereza ne nkomo sale bono igono munta gochikorita ere Saudi Arabia bono tikagenda Saudi araosie nengo alitaye aine kero tokora murigelie kerara se timu ya Manchester City obele kago kachi game chiminya na 15 nem obekire chigori emiyemo nabego chi assist arude chire emiyemo 50 nomo na isano na ile 167 assists ya se club ya Manchester City akinese kumurigere riboni ya kaptizo mungwano yo nekebago aso gwakengoyo obo bago bwa bado Bila De Bruyne Manchester City na bera mino kiugeti pakondoke igo no gotebanga De Bruyne ni uti wa mgongo ase midfield ya Manchester City nchengo ligere ligali media wa City umungwana ngora ole karata iyo media yo ko babuna te iyo akoro ku Rodri nechi game wa Chelsea 300 tanya go itugoro nali age tuege mu ntangani Rodri lakini bono isokuri na Haaland style chikoba ka go shine aneka genda ko se club ikyo as long as they Kevin De Bruyne now chiko soka Alvarez ta go drop wa be midfielder ga na ba go drop lakini is ajai fade Haaland sana isokuri di assist ala David ka kufunga ni cha De Bruyne nekena abai goto korigereria tokora murekera ase kimenoro kya EPL tokwana no mungwano kurunganere Erik ten Hag kimadi gosene chihagi akare kuru ikomye krasa bagosoria lakini nga jana ngwaro chinabeta kubweke kombe ya FA Cup ikikya gerenga Kenya ntora iliboninga arontwara ire pande bagwa komuno everywhere yani andonzi asebale lakini mo timetinga FA Cup chibe saire ngebwate compared na position 2 as a Premier League FA Cup uma etenege kombe ya kabiri as England igo nkibwate bes nege kombe ya position 2 nege kombe ya kabiri okay anyway igoronda betwa ko wa FA Cup maiga kunyagi timu ya Manchester City chigori bera sema so aiga ase tukore goro mo gwana naro ronero kurkunga minority owner ase timu ya Manchester United Aircraft abete akubori kwa diswali goro ya Erik ten Hag akubori unga future ya Erik ten Hag ase club ikena kie abete kakwenda atarigere timaega taira neretikende gions which means ubu tukanumburega lakini nche karonko ligereri gekonge omokocha Erik ten Hag by the otemire gutambua chi Taranta cha Manchester United kwa maito mwana okoro ku Kobe Maino ambona chite kumumanya kwa maito yongoro ku Amad Diallo
Mbona na kana jonjo zinamwe. Kana chere bado. Abumbali yani nkokote Amadi Diallo. Abu yani nechi talent chiri atemire ko musa. Uise koligereli enchera omwana oyo Kobe Maina ko link midfield. Orocho chira we karansi abaga kabuna babo Eriksen, McTominay bakale kobe ku second half babwaterane. Yani nchengo teba omugako oyo Elkitenaga asogotambua chitalanta chia bana ako sawa. Kobe Maina akuna mwenye alikuwa anamjua. Fwana igo rangeli wege Coast England. Ene kero tokuri linga we karansi avantonse na ikiye ko gereti moment tari go perform sana. Wese koligerelia engo perform bali. Lakini Eriksen ni mtu afai ku campaign. Lakini nchoma ngabo abuntu ligo abuntu ko McTominay ari mondo wento we karansi penchi astige mchine ne bune karawa kana Manchester City. Nde tenko inyulia sinini timu ya Arsenal engakia Unai Emery. Omogosoli olenkoro ku Bukayo Saka. Mwata linke ko chia sabuna Ebei number 3. Na ndo yo mo identify teningo Unai Emery. It's good abana kinta itomba. Angobono iga Bukayo Saka tamanyiringa go exist yali. Of course. Ocho mwana okorokunga Smith Rowe. Oyinega asia Unai Emery. Kubaligerelia akaranga etaranta nera. Ocho mwana okorokunga Martinelli. Inega asia Unai Emery. Lakini kero koligereli captain ekara ikaransi bono bali babwenta ko bageti. These boys were not performing pake kerangu kirira atenga ngo perform bali. But for for free ndago tevi omwana okoroku Smith Rowe. Season yentanga ni ya Mikel Arteta sisi timu ya Arsenal. Smith Rowe na Romo Seveti. Asengenjo ngake babo Bomayangi mbarenge go shine. Baba Alexander Lacazette baraire kwarode umetekera batanenge go shine lakini ateringa coach na bogosodia abarume ne chemistry teyo bogoso na bagwanja go disappoint lakini sikoligereri Aubameyang tari muntu hivi alikuwa muntu ali go perform lakini kulingana na uwetara meme no mo coach mo coach akamwa kumwe punishment that's what atarenge ko bekugeti maitenga kinero atarenge go swageti atari so atari go perform ne riba taiwana ne chemistry no mo coach inga kinero go ikabuno mogosoli ogota this is my peak yani bono wa peak emiaka 28 29 30 igabo no abagosoli abange bago peak warode igaikera Aubameyang yale 30 asabu anete go enjoy peak yae lakini bono igatoka ngebinta okora It's because ye chemistry and Arteta Aubameyang is a top player. Hono ligere yo mogosoli muna Rashford muna ase Erik ten Hag. Wangire go pick. Ligere yo mogosoli okoro ku Anthony Martial. Wangire go pick. Ligere yo bakoro kanga nere Hojland Marasmus. Tali Marasmus. Na wakoro ku wangire go pick. Akike ko garaba gosoli muna ubono. Boni ge karwante yabana bakobe kugeti. Ngo develop bali boni ge ba go shine bono nteyo dentri bali nge go shine ango Manchester City yarenga Manchester United yarenga ya se yarenge season nambi na kingo teranga bokosoli aba wikaranzibu for the sake abande ba benefit igo bono ni Taranta go develop ande ngora ba idere ke kapa kapa manchikon bache kona rege tinga paka sasa no baba kwa sababu na Bukayo Saka mbyabe timu ya kapa kamanya wikanga bakama wikase ba lakini ngo shine bali nge una basa tegeti ngo shine bali yo ikankorera bali time haya tusuke vosi togo skaga wase Emil Smith Rowe una wiko kwana in fact agent ya Emil Smith Rowe wani ge chitaite wikaranze zine club ya Arsenal baburi future yo mwana oyo igana kigo chiko because ama tukabango yakwa re mwana taranyora kichogo chiasa na seki the competition yeremba se midfield oseningi abu gakonge no ninchengise gukwana igabu ngisa ko babuna ninche omokocha Mikel Arteta simitirongo mu bwato kanale asengencho yake wese koligera the depth of Arsenal on the midfield na enda bono gatera akora go sign bado ne identified ba go chikunyara ko bamba go tingi midfield wese koligera the future ya Smith Rowe aba go soligete iganda akwane be timu ya Arsenal Nelson abu yani mbali abana bake babwana ta koligi chi club bagenda
in short bono mete playing time yabo kubwatika ni inchari banyorete ukawe sako mete ga shine sana asengi na matinee because inchari arote baikere simithiro no muntu rengo mukali sana gushinda matinee injari kamubeka isi wese korigere no muntu gitorade waka false number 9 ndo score mate karo wakwanire igona inde kwanginywerie gento getega no manyete nga omogosori William Saliba nero omogosori umutangani ase club ya Arsenal kuru 1992 kogosori Chiminate Jones pichia EPL the season ye aina makongu tafakali ayo kiroto kumurekera ni James Smith Rowe yo asaboniga no muntu wakaze mid wana wamanya na biko bereka kwa pia segeti mara 126 no vungire chigori 18 wene izo kuri yeri boni gonya tari injari no muntu rengo cha go shine sana no muntu renge womo asaboniga ugo saba kwane ari kubanga nata itakwenda kwasogura si club ya Arsenal ari kwanja nda si club ya Newcastle United and Crystal Palace echine club chianchite gukini abana bunabaye wabongo kongo mate no to baina nete guchini Newcastle Crystal Palace Abego bwana tumurekere coach former coach we club ya Chelsea na go Tottenham Hotspur ogonera Antonio Conte etimi ya Napoli negendrete goligia etaite corner services chomo coach wiga Antonio Conte kero toko murekera ona betega kubwa ekemena no kya EPL omwaka 2016 2017 ne timu ya Chelsea wikira boniga arweta se club kia Tottenham mega na bara byo gweta na communication ya beka baiga Tottenham aro by the way coach ende osie kogendo egoteba balna bagosori baguchiesa sengencho togenda tuchiesa yo gwaka no yani mbata getinga gusene bikombe togenda geti umushahara ngo souli igo boniga na betega kurwa se na arweta se club kia Tottenham boniga ngagitare coach Lestrade bono tabwa club ari go coach sio club kia Napoli ngetaite obokoreri bwae mara hiyo to gorra kigima kaptizo ugo sunari ntaka itenga na be flop Philip Coutinho no gosiru de oreta se club kia Barcelona gaje timu ya Aston Villa sio umaite karonche na roche nga lake limeisha ekera aruete club kia Liverpool kogenda club kia Barcelona kero ngakieli Jurgen Klopp achirete nari Coutinho by the alengo mo gosori getomu ya sana kara alenge Liverpool akama gotebanga ancha bono ndoche tango ndarari yo bonyasi obya guchumuina akaenda Barcelona bya bikaera roni goroche bikamwanga nenda kelna EPL kidogo ase club ya Aston Villa bikamusinya ikabidi bamwena ndase loan ocha ase club iko nga Halidu Hail abakale kominoka na Michael Lunga no abakale kominokani ya Qatar lakini bwana ikatoko mulekerekera alenga ase timu ya Aston Villa arekana tasege team mara 41 times akabunga chigoli sana nemo na ali ase club ya Halidu Hail mara 21 times akabunga chigoli renga isana nemo boni gangwe na se club ya Aston Villa na acheta se loan ngali umaite ikobono ko range contract ya konda sainete na Aston Villa nene ye komwala ira ne gocha ngwira na gocha se club ya Aston Villa na kiboni ngana ndo cheti ya Aston Villa ebangitenga etaite komonia boni ge bakumugeje isane 6 to 8 million US dollar. Yani bona okay repeat 6 to 8 million ichiwe asinke kabisa. Bosi na ndemba la open ya steam ndio chitatu kumira senchera yellow. Bana buno ngumetinga na ndenga Coutinho. Tegata maybe switch nero ya ruete ensalia. Bosi na nyetini yake. Anyway. Aina rona gwa tasiri tukuria rero ari twadenge kuna murekera aso wimekegima. Yes. Igo bono mwancho murigereri ase chi transfer chiri tukuria rero. Echo na chitwara kuneire nkagerete nga onya tinda kunera timu yago timu ya Man U na kuneire Kitenaga timu ya Arsenal twakuneire James Smith Rowe timu ya Chelsea twakuneire Konto lengo rorobo no igatayo timu totara kunera Liverpool lakini twakunera omokocho ino okorunga Delort
Aston Villa tuanye kuneire Aston Villa by the way yabeire ndocha bono the big four ne team ya big four now the next season erikiriri unai Emery no muntu omokongo nyandiva mwa time mwaze club ya Arsenal ango saito meta Arteta nini lakini Arteta bana anafaa lakini na wewe to kwa ni club kiasi na bona sito ucho kwera maybe to kuligere ngeta te kuri yomo forward na kiroje services cha Gabriel Jesus na to kwa the striker Edingate na to kwa the striker lakini bado Arteta na to kuri striker hata ndiko strengthen striking force gari moto nindo chenga na muri kiretaba kwa soligete ndo iwete kuruma ga fununu nga na te tomo kwa Napoli Osimhen lakini ilikuwa tu ni hewa wani gana ne tukauna hata ite Ivan Toney Julia Embeo bono nga wa muri kirete Isaac Alexander with team ya Newcastle ile the 200 nere nalo kwa Victor Seseko abuna ubali at least ya moleka molekerete lakini bona metedi swali ntrega ngaptiza ayo iga Alexander Isaac mogo soriki onakuguru gocha se team ya Leons ya England striker uganiri kwa yani kugurwa na 200 million US dollar echie babekerete igo negotiation iterachaka no which means you may be mbada ikomo igomba ikomo mogo soriki no nya Haaland na role ngo mutindi kabisa tao niriecho which means maybe ndombere bakari ko musaza tamenti mindo na ndenje nkora bakosoli bakoni kuchiba sinyinge midfield chi defender abu nechi goalkeeper iko striking nise kokwanira Jesus by the way is a good striker nili bono error yako ewa na Arteta teliko mo make abe number 9 agucheza as a deep number 9 uyo korokoro midfield o strike wochimi bono ya moega asien komu yoko beka chikuri nigainere gasire gabenko asibone ngoro chinga kayava cyade tukubwatirira kabisa kayera by the way tikabera ali asengenjo no muora nere konye kuanga bono tikabera lakini single performer lakini bono next season Jones bika yava zavere Chelsea na bonika hizo ne amoyo ko bungire chiguri chiria eternity lakini chiguri chiria afungite kandi Chelsea lakini bono isa koligereri Kayavats no hata itakobera number 9 talibo ndigatara iwesi me yasera gaptizo teguna kyao teoyo hello oyago to pimo mwana minto ande to apime kile ekokora ngikia ya kachinga ko yes bono Kayavats number 9 nero ya mubwene ire naenda Arteta ngoligyale number 9 iga naende Havertz tali guchikoira ni midfield ya karoko ligereria midfield ya tarairana asinge tuno chiboni kana ngere tukurigimit wenyolenga pati na atakire na ale like ri gosoka no akabugate 1 year se contract yae na ale like ri lakini bwana gosoka pati na anda kwa waitirasi no ise kurigeri pati chigimu achezire pati ni renga tuguti chinga sana by the party gesa acheza ntora itu sioni kama ametupa game yoyote draw maybe draw aja bono kubwa to kama gosere buno yuko amenya gutiga kai hafa sigeti with the correct sense Arsenal ose koligere chiko lia beka ne midfield kono no mukompe na pate ne chinja lichiko mochanda bone so lie chinja ya mwoni bona asengenjo tutatageti omaete ne ligi nero asengenjo ya competition ya roe nyinge nutakeiro gutwale midfield okolilai ngoyera gakiase chinja li takoletiki taiyo ngakinero konyoro ubwate ngemwe nkomwe mutaete kwanyora taiyo o frustrate anyway toko mulekera ira kino sikuri no ne timu ya Liverpool ko ya bwa toketa mu gasudu kurunganere Sadio Mane ya betike go safa ma hizo ni yegara safa ekaera which means yo timu Leons na kinganjire tomo gasudu kurumo coach kurunganere Mourinho ago tebanga ko win EPL oikobe no mo gasudu mo black na ndo oli wa minute mo black tingo chana manyanga Manchester City ne wato mo black kiti nanya korora naro gasudu yigo bungetego ligoro doku that's why I win the EPL and we could get na winning restarting no bali kigeti was a black man buna Chelsea by the way the broadcast team
na Leicester City na Leicester bono ngojere na the brackets the Wantos na Crystal Palace kidogo nero Black Man. Anyway, auna tukonya kumurikana cha tukirejita ka 55 kaptizo ndochenga cha toira omogongo team ndochinga kurwensemo yana nimbwatande timanya kurwensemo yawo wikirayo twabariganire tinondo chengo ikirawo maero maybe wikanga kiende aiga set vyo ya Amazing Voice of Victory oyakoro kunganere Hezbona ndema gontebinga ambwatetika alikoro chinsemo chanya ronde agotebanga nabagendrete kubwati umuroberio live as television nchengo motenga thank you brothers okogendera gutubwatia oyaka esimiga anenge credit yake ya mbitokera ko Charles Moses kureskimu no mubana nchite kubwati umuroberio yo agotebanga gekonge wacha porojo mingi ngokwenda Chelsea bobe okay na Chelsea reality nga tari team tora ila next season yes igo no gotanga next season team yako ku Chelsea kusumbua hakuna Chelsea Manchester United Tottenham weka kando igo bono next season ni Man City bado ikisumbua Arsenal sasa team ya Aston Villa jina chitogo chikomoreke yes sasa ili yako lyo mwiso ntogokoro murobe tomera next kolinde twaro batekereri obugana biko burigeri ase radio ya 96.5 FM na Big TV ya Amazing Voice of Victory njeto kelame ke Kongo ikwale usanga na nje ku CFC representative Captain Morgan Sagi ne buna botambe ngo gotebinga Amazing Voice of Victory no toko yeka kerege ntoto wakebeka chi Spies as Jones P na inde nigo tole bosio una omubuko bwishati abande nigo bakunya gutubwatia asiliro bali agusi kokoiwa Amazing Voice of Victory manyanga ebintu biribigo tononta no bikoye kugabo Captain Morgan Sagini una botambe peace love and harmony bye bye.